liu mai su mai malor ka koi kumalo paya ya ingam kapau paya mawalunga wale usole makama malu mawalunga ya moi mausu paya mawalunga kama ingoa makai kiki kawai pai ne malu mawalunga kapau mainga paya mawalunga awa kapau mufalpea alala mkuakala kalainga ya fursa ya malu fongo papa ya fio maya makala mai au ngai baenga kayau malanganga faloro ya le paia mawalunga le mau kangai le mat ia le kua malala ai ia mawalunga wal fa fio ka ko waenga fa fai ai ngol fono tua ile tua samo tas lau suga ile ni parmia wale fio mai lau fio ile ni palmia man chof fongo e vayangi le fio fongo ala foi le fongo ia paia mawalunga sui me faulio ia man Vai pule o vaenga fa fai sui filfilia lo ka ko fai a fiangi se makukala lele wa ko ia Samoa ya wa fio pule mkumbo i kuwa malakawa inga kai malwa fonki a sua malwa fongua ya Samoa lele wa le vaenga fa fai te inga lau sunga te fono lo i palbia ya soi fo le ma soi fo muia ya ia dei langin ma so ifo mawia male lang makafi awal paya re kumalo yon kulanga falo penga malo so ifo ya so ifo muia langi ma e mapue mo ko ilang yala o malu makapu awal mauka pau salau sali mangalemanga belong mauka Ema foi a ukovangu. Ala kaliwa madu. Masolia si papa. Ai sila kauloa. Fai ka mangakula makapungu. Ele sa nge ya fese kuolala. Fa kulo foi. Ikapuya moka makapua. Awal kako silfai ngalingai kaya kulo le ala nga le fil kai nga le seu ali seu pe ko yasal nga kielo longo ele si kafilia foi nga pe faolo kalia sia po ya ko kifa male ko polo amanga ko foi ku fa Samoa awal ko fa lele leu kanga o kula ki makula ko kumalao Samoa fai mai malu kau ya ku bebe ali poi makapu malai le tipongiu kulau ia le malu kulau makar pua kulau ia Kulau fleaka. Kulau lawa kele ngi lapa sekalaus. Kulau lawa kele wale afio kama fale. Makaya mafabu nga. Besuai sayuli ole alon manikoa. Ya fio ai pau.
pausi vakele lo lako kofa. Unga mamangule leua ulumale. Le fikalenga le pule lua mal fainga mal ngofua pule. Le kawaiku mal sa fainga. Le mamalu yake ia faleaka. Kulau malai filongia. Ole mau kai kawawe ole kupua kawawe ole malai kawawe. Pola pui pui le faukanga le falkolu. E a fioi no suai. Ai na sa kwa masama dia kwa. La lango le launga al falkolu. Kulau lava. E ia le kalkongonga le kumalola la kawasifo. Waleva nga mako fakali. Ayari kalkongonga ufais kuai ole mako wamai. Onga lunga wala. Ole nganga mawalunga. E kalo fai mai kumalo. Awala so malfama moe. Fanga fua yela ngo fuanga. Mangalo seleo. E ave aile vai o moe mause fai mako faka momori. Wale fi mai pam fuanga farpea. O male mai forsal fuanga papa ila o kama fainga. Le malu le la kaua. Wa fi mai usoli male la ko kama. O so mai se ula. Le ayo kea, le alo le mayawa le kui fainga. Wa male mai le ai sau so. Ai kai nganga le mamalu le fale polo le la kaua le. Eu lava. Ele wa ko kupel fao. Awara si mayo le kumalo ele mfankua. Kulanga mamalo le kumalo. Awak pau masama le oi. Ilawa ngoa ka kiki makwaya ufai ilawa ku pau le fano. Fole au ngoma ngo fa pule. Le mamalu le ala kaua. O kingo ia le kumalo le ala kaua sifo. Eu ya. Isau kong sila wale kau. E ia le kalkongonga. Ua fale a le fale o le atua. Ua kako ai le tua e mama ma file muai. Ngai vai kau ua kako iai. E le kua pule ke kele. Le kua e fai besini. Yova irai oe ngai au mai. Yova saloma yova lese. Ola tata o tu ola sapena painea e fai loa melilo. E iai la so marka ko mafka. Fa fekai lo walofa. Sa kuri vai ma ku ngaku ila o fio mo nga loko la tunu. Iku malo ke kas. Sa fisiningia po feo ka ko ilo finingal paia. Wange. Le kuwa fa fekai. Vi ya oi me uma. Wae au mai kalifariali. Wa kusi lo ao. Wae fasino. Wa filifili. Awa wanga ya lofa ya Samoa. Kulanga yo kalsanga. Wanga pongi. E molia pea ele mo. Le kuwa vi ya oi wa kalifariali. Wa mai kali o kalo manga pongi. Fo ile vi inga ila o fio ngo mesi. Ngongo la ia. Ole nganga fa tai la tua yanga wanga. Olo fa fale masofa fa fale le malu. Pa ya inga malal fanga. Iku malo ke kasi le aku Samoa ku fafo. Lo ngongo mungu. Awase mangui o Samoa wao. Ole ngai wa ngole aso. Fa piko nga fa sekala. Ila wa fionga ile ipalmia. Ai mai so le kapengeka. Se malole koa. Malole sila ila tunu. Malo marsailingo le ame kongu. Ula pale wa kiki. Momoli le ngang fafkai. Le kumalole ala kawa sifo. Fafkai lo kele. Fafkai le fai mesili le tua mane lofa ile tua. Ole upumongi. E maka ya soma kalo fai.
Kalau fai kamalianga. O pulafo. Kalau fa. Lale kali. E ke saungo ai file mu me. E ke saungo ai file mu me o mai lo kako ai nga fa ko kua le kua samokas. Ole kali lea. Ole kali lea lo loko maulalo kulau le vai nga fa fai. Ole kali lea wa mai le kua. Wa leva lava. O nga yai le fina ngalo lofa le tua. Fa kua le kua samo kasi. La ule le male toa ma le vai nga fa fai. Le malo le nga. O le malo le nga wa mai le kua. Kausi le malo. Fa fikai se loko. Fa fikai se kamu fainga. Eu ya, afikong yai. Ulangan soifuanga. Peka yange. Au malekua mai kako. O ai se fa sanga kau mai. O ai se fa sanga kau mai. Ma lo fa fikai le fingau, fa fikai le kawakai, fa fikai le loko maulan. O nga fa pea leo se kalausu ngai uminga wa. Wa lo fai kumalo. Lai foi ngopia i mai lo. Ai lea vea lea. Ma wala ngoki ai. Le kako felo ai ngama malu le kaya ngai oi ngama natu. O ai ngama ngaku. Kako ke koe pe ngai foi. La ule al mane toa. Sa kako felo ai le kai mo se ula. Sa kako felo ai. Sa muli kaya usu mo fasa. Sa muli kaya. Wangai. Wa ko ave ya ku lalo inga wa fai puka al mafta yelava alofa malolo le afir kai se ngwa le awe e fi fringa au kasi le kumalo le ala kau sifo ola fionga ya kai kwa alimal man kakiki se yuli ya ole sui fili ale o kaule ka uasira foi keli ya ai ka upea lang o kaulangi ole fionga le ya wa vea le masui ole ngo fola la ka o sifo awale fa langa mai ale tunu ngonga ya sikaimi kai kwawe ole wo mai o ainga wo mai ngu wo mai lo kumalo aisha o fenga uku ye lo vai e fainga ka la ko pale fenga ye mal fionga ri pa mia fa pel ma malo ka ko vai fa fa yo kulanga fa lu ngai fe siliases o ai sole so ka mama so ki nga ye so ai nga fe ke sawai le ala le o si mai o fa sin kai kumalo le angai pele lo fionga i loko le kumalo ngali e pele oe kulau o suafa o lava o le lupe nga fa ia mai le fuifui o nga fa pele o skala la o fionga le palmia la ule male toa kulau fa ia malo le kako vai nga fa fai e la se kamo fa ia kule o mai o le kumalo fa sing kongo ya kai kwa mari bai wa lawa fianga tatai lawa fianga ile palmia alo mai ole akan fa ya fa kamali le wa fa wa su inga nga Chai, tai fa lo. Vamos sa wa fa wa. Dai. Dai. Ora ang suor mang palangi mako faliwa. E fai ngofie ngku de kanga le fionga le panmi. Ya fekala. Makofa. Iya buka. Mana buka? Kau ngalai buka ya le fak mari.
Tai whaloalo. Fa kusi Ai le kumalo. E foi ela que eu puxei. Ela faz ele como só ele. alu ro kamalari ko ma Sao. Ole ko fale ai la ofionga. Ao fala lei pa tai whaloalo. Ai le kumalo. Tai natu le fiongare. Parimia. A moli mori aku le kaukusi. A wala peri singi o le sale fionga le palmia. E a fe kala. Tai whaloalo. La ofionga le fionga fkalai. Alo mai o le akam fayak. Wa. Kofa. Mat kofa. Sorry. Omali Sabar. Tai. Kai skaiau. Alu sesio. Kamut. Ele ingumi yangi me ale kumalo le ka awaku. Tai ole atungalu. Ko fale la fionga. Tai whaloalo. Fionga fkalai. Moli moniaku ka kusa fionga fkalai ele msalau kala. Tai whaloalo. Lele wapi. Suika ke fong. Eu ngal suika ke fong wal mayo la kan fayak. Tai manatu le fiongare suite telefono. Le ko fala nga la fionga le suika ke fong. Tai whaloalo. Sao whala lei. Wei. Kasiar kala. Moli aku ka kus. Eu ngal suika ke fong lima salau kala. Tai. Pongal fai la kusir bang fai el mai. Ora akan fayak. Tai. Tai le whaloalo. O fale la fionga fai la kus. Tai whatupu Ka ko vai ma fai. Tai le manatu. Sunga le autu stu. Moli aku ka kus. Lima salau kala. Tai whaloalo. Pai amal mamalo ka ko vai nga fai. Ya lo mai ole akam fayak le ala kau. Tai. Ole fa kamali le wo fawak. Su ingal nga. Tai whaloalo. Malo le kumalo. Among sa wo fawak. Tai whaloalo. Ko ngaleo ka yai fa kamali. Tai whaloalo. Ang suwa. Kele fai pelo, o fai pe. So just ang suwa fa kamali ya fe kala. Vai nga fai. Tai whaloalo. O le pole. Na wa fionga mo mausu.
Le ko fala nga ka ko wanga fa fai. Kala ye fa kuri. Tai falo alo. Sao fala lei. Lier falo alo. Malu di tumalo. Boli moria kur selengi le ka ko wanga fa fai. Eli ma fe kala. Tai. Tai ni ngakude. Kako wanga fa fai. Tai amalos. Ole pa inga le umai. Sel manga yo le mafuka. O umai u kale si halu ku fuka foi. Ali. O masangi uma ka ko ai. Sa fai am fai ka kenga mar ka singa ka ko sai stu sa umai ngaken. Ongi. Wore yang sai stu. Le ka ma fakanga le bang fa fai ko wa fe kala. Tai. Tai falo alo. Tai. Lawa fionga le palmia. Paia man malu sui. O le kako vaenga fa fai ko fionga fa pule. O se kamu fainga vai le o kamu fai ia na ka usi. E ia le kar ko ngu le langu, ele solo ko kiki ele aulo ko pale. Tai. Ala ka kalo usu male kumalola la kawa. Le akua pule kele fa lava la o fio se le akua. Tai. Wa kamu fai ai la ka usi. O nga kule fa pea ia lo fa mai ale akua. Tai. Wa ka ainga ma fa mo ngor ngai mayaso. Fa lango me uma ile akua. Ka ko kalo pea ile akua. Ia lo file mu ya Samoa. Ia lo file mu lo ka ko ainga fa ko ile akua Samoa tas. Tai. Ole ainga fer fangi. Ole ainga makau ile akua. Ka ko wala nga. Alo fa mai le tua. Wa mako ko upu. Sanga yange ayer kai. Uko pupuinga ko fai la fionga il parmia. Awale ka wa venga lo ka ko malo Samoa. Yo Sofia manga ruanga. Fa ko muleuku. Awale fina ngalo mai le ku awale ko fa forever. Tai. Ko fa lele. Awale ka wa venga lo ka ko malo Samoa. Fa manguia le ku ya mawale ko fa. Le fongo. Ai mai sa sui ka kai fongo le faila kusi. Pa ia malo sui filfilia lo ka ko ainga fa ko ku le ku Samoa kasi. Sanga yange ayo kayo ko faiva. Ia manguia le fa mo ku lai mai lo ka ko ainga. Awale malo ku ko kasi o Samoa. So ifua ia manguia lo ka ko aso. Nalo. Halo. Nalo talai. Hai, kaif kalai. Ya. Kako ainga. Ya, kapoi mai. Na wa fionga palmia. Ako kapo ya kulol muenga. Fa tai. Pale fe ngai o lawa msi mai pule. Ya. Tai la. Fa tai. Mo mos talai nei tai au. Ka le bueng. E mga kuaru ngai tai au le ko fa mamoli. Awale paia ya inga. Ao se fa ko kanga ma malo fa lo polunga ma malo ri kumalo. Leo e fkalai ni ngai kai au. Ao mga ku foi. O leo wa felelei ma paka mang fungua. Aisea. Leo wa fa fale ali seu. Ya, ia le fa ka. O le fkalai ngai de kia wa kia le longo le seunga. Wa fia mai moa ku le seu o kupo fonki kai au ngai. Ya, ia le fa ka. Ao mga ku foi. Leo wa ngo foi kia ma walunga wa inga fa seu ma wa maluka we le so. Yonga ku ka fai koa. Yonga maunga ku monga ko sibio. Aisea. Leo wa fio mai pa ia inga mkapau. Ha fio mai ma malo le kumalo yon kulanga fa lupenga. Le fkalenga mo mausu ngai kayao. Le fio aku le fio ngol panimia. Fio aku le fio ngol fong kalai.
Fio kula fionga kai fongo. Mali mamalo ka ko vaenga fa fai. Ole suwa kula ufainga wenga le tua. Ka ko au malanga mai fafo. Awalo ka ko fa moe. Moe mausu. Au mangaku le vasa le ko malanga mai ai. Ya aleluia. Se ole vasa wa fango ai. Le soi fua makupo le akungu. Wa folo ula le vasa. Ayar kaya ngei. Angale awai fingalo le kua makali o kako mangaonga. Se mangunga se folanga so ama fai la ku yam. Pe angale fingalo yai le kua. Le au kau ai o la penga. Wa ku fala lafo maua kingi pa o le so mo kako silfainga. Moi mausu ele fa mia se kalap solai. Launga fa kumua. Ya, fa kalap solai. Ole so le awa sila mai moa le fionga le palimia. Ao se mamalu le fionga le fonga kalai markai kai fongo. Mali mamalu le vaenga fau fai. Ilau kou keunga fa kupu fa kamali le so le awa mai moa masila sila yai ai mese o kako uso a malo lango mai fafo. Le awa e kakala le konga paia. O le kau mali wakongi, o le si maku. E o me ke kausi. Moe mausu kere kau kala si kako whaia. Ya. E anga kake ainga, kele o ka whaia. Whaukanga. A o le so, ma le wha moe moli aku le anganga o le whaafikai. Whaafikai kele, se le ima mala leo kou au iai. Le awa pale iulu, aore, whionga le pale mia, ma le ngei vaenga whaupai. Lau kou whalo alo mawalunga. Ele kaungo fienge yasu. Ai wa fa kingo lo ko mangaku lo ko suya pai pule. Fa fikai o le ko ke maua mai ngei mo ka Samoa. O le mo ka pirungia. O le kama fai ma mo fiki iskaimi. A o le so fa fikai kele le fa lo alo. O mangaku lea ya pe ya le kala ni kulangi lea. Ka wiai ngo fa ka kai pala lawa ma aba soifua. Ai fa ko ko fonga. Le kua manguia nga koe fa manguia ma koe fa kukumu meu fa nga ngoinga ongolo ko mangaku fa nga balo me la fionga re parmia pe le so ma ko kala ya lo fa au ke lo le wo ma puki ko va va sulua pe le ya la seifa ka fa ya ko le fionga parmia ma va fa fai ya lo ko fa kamari ngai ka si la fe kala ole ko fa pai o le kumalo e lua afe kara. O lo ko pasese e lua afe kara. Ya momoli aku le nganga fa kai kele mo mausu. A vea lo fonga kalai fai marko fa le kumalo. Ya ele ngalo lo makauso fai pule. O le me alo fa le ila fikalainga elima sela kala ya le chama ngwe la kurke kusi ai kurkup ya ya moi mausu fa kaya morngai kayao wa se ele maria vai fie fa fonga le parmia morngai vai ngop fa fai ilo fonga ka mbodi ngai kayao wa pele ya ole lo la fodea elima sela kala ya foi mai leo se mako kala lange mar pai ai ainga mawar ko fa lange mar pai ai falu polu ya mawala ko ku fa ko kanga au nge solo fue penga usier ko ai ku mo le war ka usinga ainga ya liu mar ngai ku angale lei da fionga de parmia mo song mangaku ya ku puinga fulo senga ula awar kai ingo le malo ya angale lei ngai ku ole wa nga fa fai ya ole le solai malanga fa walo fa tai Wa fa malof ka life solai. Ala fa sunga senga malo fa malele le aku le kaya o le ngoli wa fa ang ya ki o mali. Le fa o mapu le vai malu le ulima ngai sau ma waifo inga wa kau. Uma fa ka pole kapo ku pole sava pe le kala le kau fia ka le papa. Nga mga kurev solai ka lo fai. Ala loa le fa ko kanga lo no mau. Lo wi le fio mai le fio ngai le palemia.
Male vai nga fai. So lai. O alo fkalai. Tai. E lo mangaku ai langa fai mai lo kama. Awa ki se ula ngo ele se mele se makai se ula. Pe ka yanga ku lango langa no sa o fia pa ya ku ai. Ele fanga le kui pe makangi ka moenga. Ka moenga lo sa. Wa so ula le fala, ku fala le fonga. Le so mal fa moi fa fi kai wo fa ko inga le launga. E mongi a oi. Sa kau kango kwai lo fue i se kai me ke o so fa ya se ka fa ya mo mo. Pe ka yangi wo fa ko inga le so. E le ngi mea fo ia kau kalango ai. Kasi menga mai fusi le fa wo malo. Ni lo. O lo kako ainga ngi. O lo kako ainga ngi. O nga fa pelea. Mo moli le ngangol fa kai ka ele loko le ala kawa sifo. Pa mainga. Ka mai ngoa fa sa. Laing sau su. Mo moli le ngangol fa kai. Wo ko ma wo ko mirsia o ko piunga. E yai le kar kongunga. E le se kau se aulo ma se ali o ma ko ki kau ya kwai de angale le. Wo fa i loa ngai ka yao. Pa o lea o le kakalo a lo fa ia le kua. Ko e foa i longo sia malong kamao ainga. I mea uma o whanga ngā lo kou mangaku. A walo kou walo lofa maleanga le lei. I le kuma lo le ala kau o sifu. O lo a fio mai ai si o mākou ka mā. Le a fionga. I a se uli kai kuawe. I a ngā whapea lea. O mākou upu a foi. Tau mumuases. Mai konga. Konga. Mai konga mole. Solai. O lo la folea. Le anga fa ka le sa e malele. Tai fa lo alo. Awa, ka ko pale fe ngai ai le so. Fien mede. Mori aku ka ku se lima se lau kala. Tai fa lo alo mo maus fa tai pa ai. O su a uma. Tai. Fa fi kai le fa lo alo. Fa fi kai lo ko mau. Mi lo sia lea. Wa su le ala kau. Kari kongonga nga ole kua pule kikele nga koe fa kumu mafoa i longa susia malonga mawai. Ia mama ia langi ni kako mafkanga. Kwa ka falu ngao le le fionga di parmia. E ia ile nga le male lofa ole kua. Mau fa sanga ole fue. Tai. Awa fayo malo. Awalo kula mai la fionga. Ile kau aveinga ole kako malo Samoa. Fa fikai le loko kele. Fa fikai le koa. Kako ainga fa fai. Fongo. Fai la kusi mai se sui ka kai fongo. Sui umor kako wainga fa fai. Ye ai le rofo le koa ye maua la koko fa. Awa fai malo. Tai. Fa pelo se kala. La se kai mo le kako kauma vai kwa mal fuam kapel fideli. Ye ova lo kako wa. La kalo mai fai malo. Ngai makuia ngai manguia ko fai valo filima. Tai. Wai ka ko inga. O se kako malo Samoa yo ma fai. Tai. Manguia kele. Fa manguia. Le ala ka o sifu pau mainga. Fa manguia. Ilo mako sui. Le fionga ka mau le kumalo ala ka o sifu. Ia mau lang ko fa. Awala ko pale fingai wa fai malo mar ka ko vang fa fai. Ya. So ifua ma ia manguia lo ka waso. Tai. Amalulu atu pai ai inga tapau mamalu le tu malo i la ustalenga mo mausu pa malulu atu masu vai malu i puenga le mfai ona tatu tarisua fatas ono lo no fofo ai olo la isi tu malo ia lo anga i mai ia war fa mo nei tai au mala nga fa lo alo ia ma ko se kuri o vale o le lokor nga o le kumalo tai avel fa mo lai Sao mai kako kumalo kako ku awal felo ingan ngi ka am ngi yasu. Kai melengo ka ngo foi la ulau. Ele ya sembe nga sam forsa. Ele so songi kya. Wa ngalo wa ngi ma kya malai filongia. Lengo ngo fa o malai filongia foi. Ala ngo fongo foi. Wala tu. Le ko ka wa ilo ma fa foi ya malai filongia. Le nga lawa le ko. Okay mangako lewa fa sanga isenga ular kaya malai. Sao no ngai lau fio. Ele ko yo fo iso leo i lo loko lewa uma fai fa ko kanga la rufa fa lo polunga. Aele mafai anga ngaki ai fo i fa ko la vai ka ko mafkanga. O angi menga kupu ka ko mafkanga mse ula ka ko fa ngalo.
Tai, tai. Ai le kau mua alo le kako i kumalo. O le awa a kor king or kamanga moi le anga pe o upu e fai o lau whangua. Le ua kou mo mori mai kau ku ave le wha uau kako kau kua. Kako ave le iuka pe o i upu. Ma kako whai loa i whangua fai e kako upu makala i air kai aur ngei. Papela ia, kako maila ia e ave whakasir kako kaulanga. A o palapala malo, alo whangia le kua whaku kumu me ufanga o ngoinga. La foi se kau mo fai aku ar kako wainga ia ere mengi ro vaku ngilo. O ringe ia kau sairi masalo o vai aso le amaka fam singonga. Ia kako kakalo e fai le mako mka fai oi. E fai foi lau ko mka fai oi nga ia uri masaole. Amoi moiole, sui or kako i kumalo ia koi kawabe. Papelea ia manguia ko malangaku. Amako wo foi e fai fa amoi moile vaso fo avangoa. Afio mai makala mai ao kako wo fai fa kasir kako kaulanga. Ya manguia lo ko foi yak. O foi se manga ko kala lu male mo mako ngofo ngofo aku ya mako kyo ka wavel malo. Kako fesira fai pe manguia le so. Lo. Kako kiu la kasi pe ng malele lau fionga li parmea. Kako fa pe ng fai. Manguia le tua kako wainga fa. Sai lava.